Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu amanami dohot ina nami manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata cumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu dohot dame siat debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di pertangian ngata nalaus epistel di minggu pasapulualuhon dung Trinitatis di tanggal 20 September 2024 ima hatani Tuhata natar surat di Markusia ayat 30 rodi ayat 50 hujaha madihita songonom madidok hatani Tuhata. Jadi dipakulingi si Johannes ma ibana guru huidahamido sahalak na pabalihon nak kasibulis marhiti-hiti guarmo. Dang olo ibana mangihutok kita, jadi hurara kami do ibana ala sohita di ihuton. Alai di dok Jesus ma, dang ora amuna ibana nian. Ay daktagamon isahan ni hala kau, dung jolo diulahon haguguon marhiti-hiti guarho. Ay padongani do dihita na somangalohita. Ay nasitong do hatakot Tuhamu, na painupon ay satahu Tuhamu di bagasan guarhu, ala Kristus na punahamu, dang namago upanii. Alay na manggasipi sada siyan na meton, akan naporsea diau, dingganama ginatukol lusung batu turukung na, laho mangalonokon ibana tulaw. Jalamolo digasipi tangamiho gotap. Ay dengganan tel pakobongot tu hanguluan unang merdua tangak ko marubur tu naroko tu api nasoramitop di nasoramate gulukna di nasomitop apina. Asamolo digasipi patmiho gotap. Ay dengganan tel pakobongot tu hanguluan unang merdua pato di danggurhon tu naroko di nasoramate gulukna di nasomitop apina. Jalamolo digasipi matamiho pulsikon ay dingganan marmata sabaribaho bongot tu harajaw ni debata unang mardua mata ho di bolokot tu naroko di nasoramate gulokna di nasomitop apina ay ikon siraad do ganup di bagasan api na marguna do sirai alay molotung haber sirai ahama bahenon paasiposa. Say marsira mahamu huhut mardame sa mahamu. Ima hatani Tuhata. Di hamu kada mang dohot dainang lahu mangatusi turpu jamitaon ikut jahaut tado mamu kasian ayat 30. Jalamolo taparrohaho di Bibeli sada do judul di bahen mamu kasian ayat 30. Harohaon na patut di harajaun ni debata. Molo di hata Indonesia tersonom mana naing dohonon na yang dikehendaki dalam kerajaan sorga. Lapatan na ahado tutu pangalaho, ahado parrohaon na patut di harajaun ni debata. Hamu kadongan tutu pangalaho na patut na parjulu di harajaun ni debata ima akan naolo patutoru dirina yang mau merendahkan dirinya. Olo patutoru dirina. Akajol masih songonima di harajaw ni debata. Akan nasere marroha. Jaladoho marah akan nasere marhoba sate. Jadi dang adong akasigijang roha di harajaw ni debata. Akana angku, akana angiran manganggo langit. Akana sepili mamereng donganna. Jadi akasigijang roha ke laut aja naninay. Heado di dok Jesus alai nahopi do ia harbangan jala gugut do doho dalan na tuhanguluan jala otik do halak na jupangat disi di Matius 7 ayat 10 patate sesak dan sempit selain tidak bisa membawa apa-apa karena sempitnya jalan ke kehidupan itu mau tidak mau ya harus menunduk
Kalau tidak akan bakalan bisa masuk. Ima didok di Matius 7 ayat 10. Mardumutusi manuaing didok Yesus dijuluni turpukon di ayat 30 ro di ayat 37. Asa unang adong sianak kasisiani na mangarajumi dirina sumurung siad donganna. Atik pe naung dihilala ibana dirina naung uloja siad donganna, manang naung usolho tu Yesus siad donganna. Lapatan na diharajau ni debatai dada na naing mengalului hasurungan. Manang bukan mau mencari siapa yang terbesar. Molo ido na jinalahamu diharajau ni debata salah alamak doho, salah alamak doi. Diharajau ni portibion do masa nama jalahi si songoni. Anggo di portibion saya mengalului hasurungan do sude. Saya mengalului halubia siadongan na do sude. Pas do songon ni dok ni upama bataki si bora mai guguk juljul mai sautik mamora mahita luhut alai sumurung ma au sautik deido di dok anggo diharajau ni debata danga dong nama si surungan dos dosudi dungi danga dong bedisi songon nama sa diharajau portibion mar kelas-kelas adong kelas VVIP kelas VIP kelas ekonomi, kelas asini roha, taboto do kelas asini roha, to ema nileho ma asiroha, saininna. Jadi adong do kelas asini roha. Jadi adong do nasongoni rupani. Anggo diharajau ni debata, dang adong be nasongoni. Dang adong be disi istilah dijulu, dipudi, di tonga-tonga. Lapatan na dang adong be disi akka pengelompokan manang namar horok korong. Jadi sutuk tabayak ko songon na di pestai rupani, molo songon nido, ahamabida na harajau ni debatado harajau ni portibion. Ima na parjulu. Tentu pangalahon na patut na paduahon di harajau ni debata, ima toleran, sikap toleran. Hatana somal tabigidui. Lapatan na dakpola asing istilaw di si pareotta. Toleran lapatan na rade majako sudi dongani sopola mamereng aka status sosial na, ekonomi na, agama na, budaya na, dohot aka haroroan na, sia dia manang buy marata dokoni kesukuan na. Jadi toleransi ima sikap. Jala molo tabereng anno di kamus, songonod do di dok pengertian ni toleransi idisi. Toleransi berarti sikap saling menghargai, menghormati dan menerima perbedaan antara individu atau kelompok dalam hal keyakinan, pendapat atau kepercayaan. Dan kata toleransi yang berasal dari bahasa Latin, tolerare yang berarti menahan diri, bersikap sabar, menghargai orang lain, berpendapat lain, berhati lapang, lebas rohana, dan tenggang rasa terhadap orang yang berlainan pandangan atau agama. Jala sikap toleranon boydo diwujudkan merhite na menghormati keyakinan orang lain, tidak memaksakan kehendak, holak kata na rupani. Jadi akahala na ikon holan hatana si paying ngoti-ngoton, si patangi-tangion, jala na ikon holan hatana na ikon saut, termasuk doi jolma naso toleran. Tidak mencela ataupun menghina agama lain, melaksanakan ajaran agamanya dengan baik, menghindari prasangka dan stereotip, menghormati hak asasi manusia. Ima na toleransi. Jadi sian na julupe nunga adong jol mana sau toleran. Jadi dang pangalahu si saunari be. Ay ternyata akasisian ni Yesus ipe termasuk dosisian hasian ni Tuhan Yesus si ima si Yohanes dang toleran tu na asing. Ay buktina holan adong naso saudura do nasida bukan pengikut kita di dok di hati Indonesia HP pabalihon sibolis marhiti-hiti guarni Yesus mamitor dioraya kasisianido gabe dibahin nasida Yesus si eksklusif tertutup tu bangso na asing HP nian iko bangga manasida ala adong na pabalihon sibolis mangasahon guarni tu hatay atik pe dang kelompok na manang dang saudura doho nasida.
Jala marhite peristiwa ima Yesus mengajari kasisiani taringot tudongan na sesungguhna. Didok Yesus ay pandongani do dihita na sumangalo hita. Barang siapa tidak melawan kita, ia ada di pihak kita. Ido di ayat 40. Macay bagas do lapatan ni paddohanon. Ay nasa lilingon na tarajumidongan ima akan nasa uduran manang nasa kelompok dohot tita ate. Hape gudang doi holan napatorop-torop ulu setabi. Rohana sobinoto manang tu dia ima nama sanuai. Ise doi ninna manukur rupani. Hita doi ninna mangalusi. Ise doi ninna manukun. Dak kitai halakad doi ninna muse mangalusi. Jadi juk-juk do hita terjebak dia ka pengelompokan na sorikot, jalan na soolo, jalan na olo. Rupani mabay na ka sekat-sekat. Jalan na olo ido talibat tutuhani di pangalahoy. Bahkan tapaksa Tuhani merestui sikap si songoni. Songon na binahen ni si Johanneson. Marhiti trupukon diajari Yesus do hita ise dodongan na sasitong na. Mangihuto Yesus na nidok na dongan ima na somangalo hita yang tidak melawan kita. Ise dwe na dia dwe. Tutudang marnida baju-baju manangaka status na asing akadongan si songoni. Pokok na akan na somangalo hita dongan may rajumon. Jala akajol masih songonima na patut diharajau ni debata. Pangalahon na patut na patuluhod diharajau ni debata ima na soolo manggasipi. Dang manggosipi ate. Dang dihatay do pedi so panggosip. Ditikina asik pe taringotan na. Akka panggasip do didok. Yang mau menyesatkan sesamanya. Tutu na tinebak ni Yesus marhiti paddohan ni tong do pe kasus na digijangi. Ay hirada dana na me maatong nuayang dipartudos halak na so mangihuton na sida. Na so saudurani. Martibakon na sida. Naung payhuti Yesus na salilingon. Jadi dang adong tempat niya kapanggasip manang penyesat di harajau ni debata. Molo hata keren na rupani akapanggasip ke laut aja. Tudo saddo nanaing dohonon ni Yesus molo didok tergasip alani tangan, alani pat, dohot alani mata. Memang ikut ta okuido natulu ruas ni pamatak taon, ima tangan, pat, mata. Odo na jujut mabahik kita merdosa. Odo na jujut mabahik kita tergasip. Ay tangad do naulo law-law ate. Tangad do naulo jama-jama. Idu asa adong peribahasa nama dok ringan tangan. Panjang tangan. Sahira petinju amatira ni bana. Hape ia dibayar ring na tong do sotolap. Pak na do naulo law-law. Pak nado nasotar rajaan. Idu asa gabe adong nuaing istilah laki-laki jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Jaladung na parpudion dakolan laki-laki jarum super bena adong. Nungalam berkembang inaina jarum super. Jala taingok ma dangadong diharajau ni debata akajol ma jarum super. Saita pasiding mate akapangalaho na manggosipi manggasipi donganon. Jala tahanguluhom mapangalaho na menghargai kadongan. Umanga manasida tabay siya dirita. Ikom mampu dohita tepuk tangan mamereng keberhasilan ni dongata atik pe dang berhasil hita. Dak seberuntung ibana hita. Unang sebalikna gabe SMS senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. Halak dona minum kopi, ibana paetan. Halak manuhor kulkas, ibana ngeliam mohop. Jala taingok ma dangadong jol masih songoni di harajau ni debata. Jala mata do naolo bereng-bereng ate. Nasusi idaun diberengi. Idu asa adok padohani nama dok. Nani idai paulesoni ida. Lapatan na unak sudi idai. Unak pola saita dok cuci mata. Molo naik cuci mata di jabu mate pakai sabun. Nang laut tu nasing. Aida na juk duhita merdusa alani mataon.
Jala taingo ma akahala na subui mangarajai matana dang idaun ni i harajaun ni debata. Jadi ikosai tajamot todo si malolok teh. Bila penting debai kacamata kuda. Tabotoro kacamata kuda dang boy mamereng tu kiri kanan. Lurus terfokus si bana tujulu. Baik kita ma molorang dipakai kacamata kuda. Olo nama non hodai daksahan tu tujuan. Hamwa kamang dohot tamuinang turpu kon naing manugiho kita asa songo sira mahita. Marguna pa asipon mabahet tabu unang sebalikna mabahen nasu tabu. Taulah humay. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu humay asa diperbiho katami perbuena dengan perbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.